APHLC along nangchedan nangkepho kepho phomatji, kaprek atum ta. Ladak Kaziranga Karbi Anglong Elephant Reserve ingnar aroi pinchongdetlo nanglitum alongri ke. Ko-an a square kilometer lo, 3270 square kilometer. 3470 square kilometer ke ingnar aroi si pinchongdetlo. Komatlo kapinchong ke lake Joyram Engleng kedo ahut. Nelong paper cutting do non ta hem. Joyram Engleng CEM kedo si latum nanglitum aphan sorkar aphan pini tadi. Seta lahai ke arlo alam ke dei nanglitum chinine. Lake masi lo ingchap ver atum ma halatum si chini choji. Lasi mo-an nanglitum aphan tame approve aphan ladak mohor nep pon denok. Dei. Lasi APHLC atum hailo pulo tangte lahai ingnar pen te monit si ador kethe lang ho pu abang si tame chedanpo sorkar pen ke. Ingnam ta bi tame lapen ingnar aroi ta pinchong tame seta an an inglong kethe ke kopi aphan lo ingnar aroi pinchong ke. Dei. Risomar, risomar dobom lang itum ta. Non ite risomar lang. Ansi ke chor chiriji dei. Risomar dolang pu panong ba, konane ho panong. Tatung nam phiri ne. Hala ta risomar lang. Hem chikime itum aphan. Risomar atum aphan lo kepedopo. Thengpi angsong pato dam chone chok si dia ji mati dei. Lasi lahai nanglitum alongri, lahai ingnar teki aroi nangpinchong ke kaheno a-leader aphan vote kipi pen kepahai pulo lake. Lasi non tame nangcheplang tanglilo. Non BJP kedobom atum ta neli methang homosti along solar project aphan loksi 18,000 bighas. Apharo kali dei, asuri. 18,000 bighas ke non kedobom BJP asorkar atum APDCL current atum aphan solar project kebiji pu amen pen lamdon chetokdet latum aphan chuyordet. Hadak amonit atum aphan non election ketang lote ketharle pu. Amek iklok lok lo hadak arat atum nang konat tong hem chikim dam punu. Lason dak thaksi Socheng Dhenta tame Himanta Biswa Sarma apiso amen pen chiri suri isi pune pine laputa bidi kanglim pen rai damlo. Lapen Sainik School aphan inghan aphule dei, Korkanthi homosti along inghan aphule pu along. Haladak ta chiri suri isi ra krepho bak dobom haladak ta. Lasonsi jorlaplo. Lapen arnisi het karjulong, la itum asi amasi konat ma longle khali do. Hadak lason kepari amonit aphan tame bikoklo agent puya. Nang longle ri dam ko hajira nangpipo pu, la kiri dam anam hajira pipo lake. Konat ma longle athai khali kedo. Angse adim an abangke kepari dampo, kachojorpo, lapen nangli men le dokok seta amen larplotpo, amethang amen chiyokdetpo. Lason loksi longle ta thilaplo Diphu along manta. Lake kopi apotlo, kaheno a-leader atum itum vote pi apotlo. Kali pu nanglitum jong hele pu seta kalanglo lake. Athe lahai amonit atum aphan jongsi itum pachari longledet pote sona kesung itum phoji ma, phophe. Gorpung Tarapung aphan tovar nangbonai pipo batai kepa social di, social media along kaningje he. Dak pen pupu ke jongjong he. Gorpung la. Dak pen lapu-an ke long-e ompo la, long-e kesom ketang de. Pu-an ke tovar chela ponpo de. Tovar ladak ingreng kring pu konatlo. Long-e kesom chole kejut kalilang. Lake kepachobei kesalak thekthek tiklo atum ke. Som lokpo lake konatsi tovar cheplangpo di. Lake rikanglo kejirpo laso long-e along ke. Hu, thippo lake. Kali ma di. Lasi akhai Sar J I Kathar tame chechaklo. APHLC le kehai lote. Kaprek ahomosti atum aphan nangchinine komatne seta Borpung Tarapung arat aphan tu ke tovar. Akaprek ahomosti hade, haidet tame akaprek ahomosti atum nangpatimur tha pusi pulo sar ta. Kehai lote Borpung Tarapung arat aphan ke tovar keselamji along ke nangpasiksak dunri pusi achu mass joining mega rally ahut ta de Tarabasa along ta ningje ponlo ke de kehai lote. Setame hai nanglang de don marli atum. Haihe pulo tangte ahok alam kepachobei ke lake heno. Haihe pulo tangte nelitum nangselam pi un-e lake. Haisi sorkar pen central scheme pen a-fund vansi nelitum tovar tame nangpinchong pi neli selam unji. Non ke haihe tik pen tame jakong vedetpo. Lasi labangso tovar tame kaselam longji aphan nanglitum si aphrangsi nanglitum pen itum jakong long nanglang. Rat ajakong long nanglang. Rat ajakong kosonlo kelongpo ke vote kipi pen itum aphan nangdoi dunlo. Non ke Sar J I Kathar aphansi angsong rum tu nangpo vote kipi pen. Lapen mo haidetlo pote sorkar pen chedan thupo tovar nang Borpung arat, Tarapung arat tame tovar chedon thor nang. Prime Minister scheme pen itum aphan la-an atovar nangsanction nangji, an a crore nangsanction nangji pusi nangpilo pu akehai Sar J I Kathar abang chedandunpo, lapen chedandundet aphisi, jakong longdet aphisi nanglitum akemang ta nanglitum longpo lake. Setame non ke nelitum nangkerap ke ingtungpiklo, seta haihelang. Haihe tik ke jakong ave. Lasi election ahut hedi, ison alam rat atum chokchedet titi. Jongsi vote nangjok nangji pulo tangte, tovar nangpinon. Hangdun rong titi kali ma kalang. Ruling atum aphan le chok he. Seta ruling kali haihe pilong nelitum konat tovar si nangpipo mati ho. Kali ma kalang. Vote ke nangpipo seta pine pine tovar tame ring well tame nangpiji pu. Konat pen atum jakong kedo ke avelang. Athema haihedetlang. Kachobai abang ke nangne rong arat aphan ke. Lason kachobai ong pusi itum ke lubomlo. Lasi APHLC atum ke pachobai nangne pusi netum dak chethan ponbom. Ahok alam abang thandak nangji rong asor atum aphan. Dei, lasi ilitum hailo pulo tangte la ingnar aroi abang pinchong nangnelo bon. Mo non aphi itum do thai avedetpo, laphan ta itum chesong ponnang, lapen aphrangsi neli akar-i ba sar akar-i tame tovar sumpiklo pusi la tovar abang ke neli ta pivek nangji pu. Bokajan LA, LAC ameiphu hoi pen tame J I Kathar aphan proposal pidunvekpo neli tame. LAC, neli LAC lo pusi sar aphan ta proposal pidunpo. Akaprek ahomosti abang doklip ta komarli ho setame, Borpung Tarapung arat atum akeduk akesung ta itum arju sinang lapen pachunpin sinang pu neli tame pudunpo. Choklo kedi, neli bidolang ma. APHLC atum kachepindak pu kali, amonit atum bihek tahai. Seta APHLC atum nangkachuri atum abang, nangkachuri atum amo pen pulo ke, lapset, lapset pulo ke. Amonit atum bihek tahai. Setame